paklang chot. Ta hako ahut ke Adam asar ahut. Ahut abong klok abang lake. Abangke angthin. La thai me. Lake angthin. Oh, nai, kedorkar nai. Ahormu lo adon tin ta dun nangji pulo sitame. Hai lek, roi ta longji. Longji ke di? Longji. Choro lo, nanglitum aphan ta neli ta ekdom. Neli ahin pen ta ning samlo choro lo. Kalang. Ansose nanglitum ta keklem thek. Ansose Arnam ahirjume palong lethot nang. Kalang. Ove kimi ansose kethek apot neli ahin pen ta choro lo. Kalang. Choro palo pen nangli. Oh, tangte Karbi Anglong arat na, nanglitum aphan ladak abangke karju ajai mek neli dengpondet aphi non abangke nanglitum aphan paklang ponji lasi kedo-an ason sitame, nangtum nanglangdun-ik bomnon, lapen ke neli ketheklong an kachini an ason ke nanglitum aphan paklang pon bompo, lasi non abangke tangte neli belek a-scene abang si nangpaklang thupo don marli, lasi la neli channel sitame nangtum kelang pajut-iknon, lapen ke nangtum kadokave sitame nanghumri-iknon don marli. Oni ante dam-ik lang de. Choro lo. Oi ta. Don marli tangte na. Lamthe isivet mate mohor sitame neli paklang ponpo. Lasi alangli henlo. Lake alangli neli subscriber lo. Nangli ahin pen pine ningje ji ason teman teman. Oh, tangte kachinghon Karbi Anglong arat do-an. Pini abangke nangtum aphan kejutsi a-program lo mate kejutsi pini a-cultural abangke. Lasi neve abangke cultural night pado ponpo. Lasi nangtum aphan nangkelangdunver akorte ingjir do-an aphan tame neli ahin pen tame choro palo lapen kurvangthu lo. Lasi pini kejutsi ajai mek along kopi pisi kedo ma pini a-vlog along abangke nangtum aphan mesen pen neli paklang pon thupo. Lasi nangtum kadokave pu sitame neliphan support akorte ingjir aphan tame neli ahin pen ning aklong pen choro palo. Lasi pini ajai mek along kopi pisi kedo ma lapen kopi pisi kelongji ma lapen koson ma lasi song angbong tame nangtum aphan paklang ponpo don marli. Tangte pini a-vlog along abangke mesen mesen nangtum aphan paklang ponpo don marli tangte alo an le nanglangdun. Nanglitum labangso answer abang ati Karbi alam pen keklang cheng alam sai. Karbi kurpho ahong bumang lo. Oh, kachinghon Karbi arat do-an aphan pini abangke la pindeng sumpot lapen ke keleng kebu lahaihui ahormu sitame nangtum aphan paklang ponpo lapen ke pini ingve mate pini abangke kejutsi arni lo. Lasi kadokave akorte ingjir aphan sitame pachini ponlo don marli la kulat amen ke lahai henlo. Lasi tangte don marli non abangke la arlo si nangpaklang ponpo. Tangte kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan pini abangke nanglitum aphan ison son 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 jo lapu arni aphansi arju ponpo lasi nanglitum aphan kadokave aphan sitame paklang ponpo don marli. Tangte nanglangdunnon. Kephir kethak. Damlo, labangke. Lo, labangke harpi. Kihu. Kening. Kening. Uvek. Ulo. Uvek ulo. Labang thangrang. Ke sopinso atum hako ahut sopinso atum kachingthang vek. Bang sarpinpo atum kachingthang. Joy ke la. Non lahai abang ke non si kapaklang. Kapaklang. Non ove kimi atum si kapaklang chot. Ta hako ahut ke Adam asar ahut. Ahut abong klok abang lake. Abangke angthin. La thai me. Lake angthin. Oh, nai, kedorkar nai. Ahormu lo adon tin ta dun nangji pulo sitame kachirim kachibi thekthedet. Apotsi ilitum abang non ke prunjam prunji. Chobak, ana chobak. Ana chobak. Ana chobak lo labangke. Lake Karbi amung api lo, abang khonjari le he. Mane pesar achui ta, nelitum ta ekdom lata akerak lo. Akerak sitame kiri ong. Le he. Parok tempo sitame ke purse, mini purse pu he. Purse, oh, mini purse, kalang. Mini purse lo. Sitame ilitum Karbi atum abangke chui pusi pu. Abangke, abangke, ini amen ipu damvek abangke di lumplak pu kali. Lumplak. Angka sonse kali. Mane bang akhei ason ra hedi kona mana atum ason ra a-machine pu ave. Ave, kalang. Apotsi emethang kasonse lake honlam. Akhot kabonai he, honlam lo labangke. Labangke hak. Hak lo. Labang hak kengdo abang kali lo he. Hak. Labang hak kengdo lo. Chojun chopu ta lasi enbom lo. Choro lo alangliphan, la, hello, hello. Atum aphan pindeng lapen ke ladak kopima la kephir kethak ahormu aphuthak nangthan pon. Kardom choro lo. Neli men ke Bina Tokbipi. Dak Haberam Rongphar arong. Lapen neli bojar along ta lahai ahormu hortar sorse bom, sonse bom. Kiphir kethak neli methang si lahai. Kiphir kethak neli methang si kasonse. Non sibu kejok neli vir tanglo itum, pindeng sumpot avelo komatsi di neli methang si sibu kejok ta kacharli. Kalang lo tama. Oh, neli methang si lahai ta kibipon lasi. Ladak ta kadokave ta pachini nang komatsi nelitum daksi bipon. Mesenlo, nanglitum lason keklem pon ke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum, nangtum aphan chiningri alam abang lalo. Nangtum kulat ke Dongmukak along ta do-ik ke di? Dongmukak along do. Oh, lapu Langlokso kedam arut nat. Oh, atovar atovar nat. Oh. Lapu nasi do neli. Choro lo nangliphan sitame. Nangli men ke koson ha? Bina Tokbipi. Bina Tokbipi. Nangli rong ke? Aberam Rongphar rong. Aberam Rongphar. Neli Bura Singkro achor lo. Oh, daksi neli, daksi kam klembomlo. Kalang ma, kalang. Dak secretary, dak Rasinja along alangli daksi klembom. Lo. Choro lo ning tangte nangliphan, lason nelitum aphan mesen pen kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame anitun aphan choro nangpo lapen ke nangtum humri dam-iknon. Athe kopima kenangsot nangtum non kepaklang ason adaksi. Nangtum kenangsot pote alanglitum adukan along, Dongmukak along humri dam, humri dam-iknon. Le lason non neli chethon ason ta longji, oh, lapen lahai le roi ta longji. Longji ke di? Oh, longji. Choro lo, nanglitum aphan ta neli ta ekdom neli ahin pen ta ning samlo choro lo. Kalang. Ansose nanglitum ta keklem thek. Ansose Arnam ahirjume palong lethot nang. Kalang. Ove kimi ansose kethek apot neli ahin pen ta choro lo. Kalang. Choro palo tangte nangliphan. Oh, tangte Karbi Anglong arat na, nanglitum aphan ladak abangke karju ajai mek neli dengpondet aphi non abangke nanglitum aphan paklang ponji lasi kedo-an ason sitame nangtum nanglangdun-ik bomnon lapen ke neli ketheklong an kachini an ason ke nanglitum aphan paklang ponbompo. Lasi non abangke tangte neli belek asin abang si nangpaklang thupo don marli. Lasi la neli channel sitame nangtum kelang pajut-iknon lapen ke nangtum kadokave sitame nanghumri dun-iknon don marli. Oni ante dam-ik lang de. Choro lo. Oi ta. Don marli tangte non dak pen abang neli dam-ikpo, non ke belek a location le pai nangpaklang thupo. Kadokave Karbi Anglong arat sitame, pini abangke kejutsi arni lo, lasi kejutsi arni apotsi nanglitum aphan penang ason nangpaklang ponji ta pini bai do-ikpik. Lasi kadokave pu sitame la neli channel nangtum nang support non lapen ke subscribe non. Lapen lapu neli pi abangke la abangke kadokave aphan sitame dengnet nangtum aphan pachini ponlo. Lasi kechok kechokche pu sitame mo nangtum style ponbom ma. Lapen ke non abangke ladak abangke di program monit dopik nanglangdun bom ma don marli. Oh, kardom Karbi Anglong, non abangke di neli ladak jutang aklam along do-iklo. Lasi neli ning kachethenei neli subscriber aphan neli chetonglo, lasi alangliphan lamthe isivet mate mohor sitame neli paklang ponpo. Lasi alangli henlo. Lake alangli neli subscriber lo. Nangli ahin pen pini ningje di ason do maton. Ningje lo, je. Non non ke hai support dun nangpo ili Karbi rat teman ke jinso, teman ke jinso dun nangpo. Apa neli ke Dengaon, Rongkhelan Timung arong lo, neli kecharli ke dak Dengaon, Dongria Dor English School si charli bomlang. Pening si neli matric pilang, lasi neli kecharli ke ason ason charli do, apa neli kecharli ke Dengaon, wushu ta neli pachudun bom, apa te akhir ta neli dun bom. Choro lo alangliphan kethek ason dopik, alangli nangchethan lapen ning chingsampiklo, lasi lason Bola non kevang thuji, angko pening ningkan sitame neli charli thupo, lasi chidun thupo. Oh, kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan, pini abangke di kejutsi aningve lo lapen ke pini abangke ladak neli kedo Rangsina aklam along dolo. Lasi kadokave nanglangdun korte ingjir pu sitame nangtum aphan pachini ponbomji lapen ke neli armu sitame paklang ponbompo. Lasi non abangke neli kachetong dak hedi neli subscriber lo lapen ke alanglitum aphansi neli nangpaklang ponpo. Tangte nanglangdun bom. Oh, don marli, lahenlo alangli neli channel kelang aning sampik pu lo hedi. Lasi alangliphan tame chetonglo. Kalima. Lalo. Oh, lasi alangli tame neliphan support dunlo. Nang men chethan ma? Ne men Sachin Hanse. Oh, acha, acha. Ke nangli rong ke? Neli rong ke Longthu Rongphar rong. Oh, choro lo alangliphan sitame. Oh, neliphan channel hedi nang subscribe dunlo, nanglangdunpik lapen ke ning kachethe abang pulo alangli sitame. Nangphan ta choropiklo de. Lalo. Tangte don marli, non abangke hedi la angdeng angdeng nangtum aphan hedi la nangpaklang ponbompo, lasi kecheng mei kejut nangtum aphan pini abangke nangpaklang pon lapu don marli nanglangdun. Oh, don marli, non abangke hedi nanglitum aphan la location abangke neli nangpaklang ponji abangke kekan le paklang ponpo don marli. Lasi kadokave sitame nanglangdun non. Oh no. Oh, nice. Nice day, nice. Oh, thank you. Oh, nice. Why?